Aba mubona ni abapolisi basanzwe barangurira imirimo yabo mu karere k'uburengero kagizwe n'igisagara ca Bujumbura, intara ya Bujumbura, intara ya Bubanza hamwe n'intara ya Cibitoke. Bakaba bariko bakora imyimenyerezo ijanye no kurwanya imigumuko hamwe n'imyimenyerezo yo kurwanya iterabwoba mu ntumbero yo kubandanya bitegurira guhangana n'umwasi mu gihe yotera. Ico gikorwa co gutegura iyo myimenyerezo kikaba cabereye aha mu gisagara ca Bujumbura kw'igenekerezo rya 30 Gitugutu uyu mwaka. Kikaba cari catewe iteka n'uwujejwe ibikorwa n'imyimenyerezo mu bugenduzi bukuru bw'igipolisi c'u Burundi. Uwararongoye ico gikorwa c'imyimenyerezo, OPC 1 Nzitabakuze Artemo, akaba ariwe asanzwe arongoye igipolisi mu karere k'uburengero, atangura atubwira icatumye bategura iyo myimenyerezo yo kwitegurira kurwanya imigumuko n'iterabwoba. Aratubwira kandi ko n'umutekano wifashe neza mu karere arongoye. Iki gikorwa umwimenyerezo twateguye uri muri no kwita ibikorwa dutegerezwa kurangura mu mwaka mu gipolisi cyo mu bugenzuzi bukuru bw'igipolisi, hama mu burere natwe tuba mu karere turongoye tukaza tukategura uyu mwimenyerezo uraba no kwita gestion négociée de l'espace public hamwe n'ibi bikorwa by'iterabwoba. Ubu rero biri muri plan d'action yacu tuba turiko turakora kugira ngo tumenyereze abapolisi kugira ngo bame biteguye mu bihe bitandukanye dushobora kuba dushobora kujamwo cyangwa tukabamwo. Igikorwa twasanze muri rusangi bimeze neza, abapolisi bama biteguye. Mwabonye ngira nk'uko mwabibonye ko amakomisariya ane akorera mu karere k'uburengero bw'igipolisi yose yari ngaha, ni ukuvuga komisariya municipale, komisariya Bubanza, komisariya Bujumbura, komisariya Cibitoke, zose zari ngaha kugira ngo umwe umwe wese akore. Hama mwabonye yuko n'ama unité no kwita spécialisées, ni kuko nico bajejwe, ni kuvuga marine antiterroriste, ya brigade anti-émeute, eka na police de roulage, bose baje kugira ngo umwe wese akore igikorwa ajejwe. Rero umwimenyerezo turawutegura kugira ngo abapolisi bacu bame biteguye, turabe ko by'ukuri igihe twoja haba mu migumuko cyangwa mu bikorwa by'iterabwoba bashobora guhangana koko n'umwansi, canke bakafasha, tukaraba inyifato yabo ingene mbega bovyifatamwo mu bihe bigoye canke mu migumuko itandukanye. Rero twabonye ko biteguye, twabonye ko hamwe icyo cyose coba twoshobora guhangana n'umwansi mu buryo butandukanye, haba mu migumuko canke mu bikorwa by'iterabwoba. Ngira ngo mwese mwabibonye, abagiye abo mwagiye muravugana, abo mwabonye twariko turakorana. Ego, nkuko mwabibonye twahereye mu migumuko, hama bica birahinduka bija muri terrorisme. Hama mugabo mwabonye ko haba mu migumuko abakoze ingene bavyifashemwo mu buryo twashimye cyane, hama eka no mu bikorwa by'iterabwoba ingene ibitandukanye byagiye baravyifatamwo abagiye abo twariko turakorana, kandi twabishimye twebwe kubituraba. Murakoze. Baza ko ico kibazo cy'umutekano, umutekano muri rusange mu karere k'uburengero wifashe neza cyane, wifashe neza. Iyo rero bishitse umwansi we waturaba guma ducunga, hari igihe ashaka kuwuhungabanya, mugabo natwe turaheza tugakora ibyacu tuheza gukora. Novuga yuko baba abagizi ba nabi, igihe biba bishitse baraheza bagafatwa, tugakurikirana, tukagira amatohoza akwiye. Muri rusangi umutekano wifashe neza. Hama ivyagiye birashika aho usanga umwansi yonona canke ari inyuma mbere y'akarere k'uburengero, twagiye turamugwaniriza hamwe n'abo dukorana mu nyabune, kandi vyagenze neza cyane. Uyu mwimenyerezo, nka jewe novuga njejwe la coordination y'ama unité yose spécialisées akorera ngaha, ni naco gituma ndagutegura kugira ngo uwo mwimenyerezo mba nteguye, yaba amakomisariya mu ntara, yaba ama unité spécialisées, ayo yose ashobore kubona ko mu gihe vyogorana mbega dukorana gute. Nico gituma ngira mwagiye murabibona yuko ibintu byose twakora haba hariho gutanga compte rendu, guhana amakuru, ugasanga amakomisariya arahaye amakuru unité spécialisée, hama nabo bagaca aribo batabaza, nabo bakaza bakentervena, abo mu mazi nabo bakentervena. Ni kugira ngo ubwo gukorana abantu bagume bazi yuko mu gihe ujya canke uriya mu byo ashoboye muri ayo unité spécialisée araheza agatabaza, tugaheza natwe tukamubwira agakora igikorwa aba akeneye, ahamagariwe gukora. Rero ibi biratuma mbega bikomeza ingene dukorana muri coordination y'ama unité spécialisée n'amakomisariya ajejwe turongoye mu karere k'uburengero. Mbega none abarongoye igipolisi mu ntara zigize akarere k'uburengero bakiriye gute ico gikorwa co gukora iyo myimenyerezo? Bagira ko batubwira ibikorwa basanzwe barangura mu mirimo yabo ya misi yose mu kubandanya bahagarariye amahoro n'umutekano mu burere barongoye. Murakoze. Ibi bikorwa twebwe twabihaye intumbero y'ukwimenyereza no kushobora ahanini kumenyera uko umuntu yokwitwara mu gihe habaye ibikorwa by'ububisha by'iterabwoba aho tujejwe twebwe umutekano. Twebwe ibintu nka bijya bibaye, iterabwoba nka rijya ribaye, icyo dukora ubwa mbere ni ukubanza gukora ibikorwa byo kugarukana umutekano aho hantu biba bibaye. Ibyo rero nabyo birimwo byinshi cyane, harimwo ukubanza ubwa mbere gufasha, nogira nti gutabara abamerewe nabi bahitanywe n'ubwo bugizi bwa nabi, urabakomeretse, hanyuma tukabandanya igikorwa cyo kurwanya ubwo bugizi bwa nabi mu kurondera ababikoze. Egome cyane, twebwe turabitegura, n'ikimenyamenya ni uko mu ma causeries morales tugirisha abapolisi, turabibabwira yuko buriya umwansi yamaze kuba umu terroriste n'aba terroristes bakwije, n'ikimenyamenya n'ivyo mwari muvuze, nk'uko twese twabikurikiranye aha mu gisagara ca Bujumbura, mukaba mwarabonye yuko n'ejo bundi ubugizi bwa nabi bwa terrorisme babukoze. Abapolisi rero twabibabwiye, twese turi ku kivi, dukora kugira ngo mu bikorwa byose dukora ico co kurwanya ubugizi bwa nabi kuje mu bindi mu bikorwa vya misi yose nk'abapolisi, mu bikorwa vya misi yose duteza gukora. Murakoze. Igikorwa twazindukiyemwo ni igikorwa no kwita nkoramutima, igikorwa hamwe bavuga mu Kirundi ati uwukoze hasi abakwibukije gutora ibuye. Ni igikorwa gishira ku kivi abapolisi. Ego, uno munsi byari ibintu by'imyimenyerezo, ariko ejo birashobora kuba igikorwa nyezina, ugasanga aba terroristes baraje, barakoze ibintu bisa na bijya twiyumviriye. Rero cyari igikorwa ciza cyane, ngira ngo abashoboye gukurikira babonye ko abapolisi twama tugavye, abapolisi kandi turi ku kivi, ejo canke hirya y'ejo kuhangana n'umwasi ata kibazo kinini gihari. Igikorwa cyo kwitegurira guhangana n'umwasi uwo ari we wese, urazi ko umwasi afise imigwi itandukanye, nk'abo batera ama grenades. Yego nivyo, uyu munsi batera ama grenades, ejo bazotera n'ibindi. Nico gituma navuze aho haruguru ko twama tugavye. Muravuze muti intara y'iwacu ihana urubibe n'igisagara ca Bujumbura gikunze kuberamwo utuntu tutameze neza duhungabanya umutekano, cyane cyane nk'aba terroristes batera ama grenades. Twebwe rero nk'uko mubivuze, turafise ikomine novuga iri, novuga ko iri mu gisagara, komine Mutimbuzi. Murabona aha za Kajaga, za Gatunguru, za Rubirizi, za Gatumba, n'ahantu hegereye cane kandi haba n'abenegihugu benshi. Mbese umwanya umwe wo kwibaza yuko ari mu gisagara. Rero cane cane muri iyo komine turakunze kwitega ibintu nk'ivyo. Mu kubigwanya canke mu kuvyitegurira, dukorana n'inyabune, abasirikare, abajejwe intwaro, abajejwe umutekano no kwivuna abansi, hamwe cane cane rero na ya comité mixte de sécurité. Ya comité mixte de sécurité bari ku kivi nabo, aho ngeze amaso no musi baradufasha mu kuraba hirya no hino, mu kurondera amakuru, mu kugira ama patrouilles, haba ku murango, haba mw'ijoro. Hanyuma rero mw'ico gihe iyo turonse amakuru aya canke ariya, turaheza tukayakorerako. Hari n'ikintu dukunze kugira, abaserukira abandi mw'izo nzego mvuze, duhereye kuri buramatari, commissaire provincial, uwutwara igendereza, uwutwara rya comité mixte de sécurité n'uwutwara abasirikare. Buri gihe lundi, ku munsi wa mbere utangura indwi, turahura mu gitondo saa 12, tugaheza tukavugana ingene indwi yagenze n'ingene twokwifata muri iyo ndwi itanguye. Ni ukuvuga rero ivyo byose ni mitwe yo kugira ngo turabe ingene twogwana n'ibyo n'ubwo bugizi bwa nabi. Ikindi, mu kwitegurira ivyo, turagira ama patrouilles yo mw'ijoro, cane cane ahantu hakunze gukoranira abantu benshi. Aho twovuga nko mu bubare, ku mashengero, mu masoko, ahabereye iminsi mikuru itandukanye, na cane cane no ku biraro. Murazi ko dufise ibiraro vyinshi kandi bihambaye, arivyo bisohorera kandi bikongera bikinjiriza igisagara ca Bujumbura. Twabibonye neza, mbere turanabishima. Turashima mbere abarongozi bacu bo bashoboye kwiyumvira igikorwa nk'ico, kuko ni ibikorwa bikunze kwibonekeza naho mu ntara turongoye mu vyerekeye umutekano ibikorwa nk'ivyo vy'iterabwoba tutarabibona. Ariko abapolisi ni ngombwa babe baje ku gihe c'ibikorwa vyose bishobora kwaduka, kugira ngo bashobore guhangana n'ivyaha nk'ivyo vyose bijanye n'iterabwoba. Uko twabibonye rero vyagenze neza. Mwabonye yuko ico gikorwa cari gitunganijwe ku rwego rw'akarere, intara y'iwacu. Rero twebwe bamwe bamwe bari bafise igikorwa bajejwe. Kuco twe twari tujejwe rero vyagenze neza, kandi n'ababibonye bose babishimye uko twagiye turavyifatamwo. Uko tuvyitegurira ni kugene twama tubikora mu nyabune. Turafise amakomite ajejwe umutekano, turakorana n'abasirikare, turakorana n'abajya, nkuko nababwiye, abajeje bajya amakomite ajeje umutekano, nibo dukorana, tugakorana n'intwaro kugira ngo tukarondera amakuru, hanyuma tugakurikirana hafi ivyo vyose bihabera, dushoboye kumenya n'abahakorera n'amasaka menshi dukorera muri kajya karere, kugira ngo dushobore kuza turabona abantu bava hakurya n'abinjira, uruja n'uruza, tugashobora gukurikiranira hafi kugira ngo ntihagire akaduciramwo. Nuko muri rusangi uko dukorana n'abo dutezwa gukorana kugira ngo dushobore kubungabunga umutekano muri kajya karere. Nkuko mwabikurikiranye, mwatubonye ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Twari twaje twitavye ubutumire bw'uko twoza gukurikirana no kwifashanya n'abandi kugira dushobore kugira aya exercice de simulation, twitegurire ibitero vy'iterabwoba bishobora gushika umwanya n'umwanya umuntu atabiteguye. Izo nyigisho n'ukuri abapolisi bacu twahora tubikora mu ntara turimwo, ariko ubu barahinduye, baca babishira mu karere. Nico catumye rero tuza kugira twifatanye n'abandi bo ngaha mu gisagara ca Bujumbura, n'abi Bubanza, n'abo muri Bujumbura yo hejuru, kugira dushobore kwitegura by'ukuri bimeze neza. N'abarongoye amakambi akoreramo igipolisi kijejwe kurwanya iterabwoba, igipolisi kijejwe kurwanya imigumuko, igipolisi kijejwe umutekano mu mazi, nabo nyene ntibari batanzwe muri iyo myimenyerezo yo kwitegurira kurwanya imigumuko n'iterabwoba. Ibi bikorwa bisanzwe biri mu ndinganizo. Ico bita plan d'action y'igipolisi c'igihugu. Uno munsi rero twariko dushira mu ngiro iyo ndinganizo kugira ngo turabe abapolisi bacu urugero bagezeko mu kwitegura n'ubumenyi kugira bashobore kurwanya iterabwoba. Iterabwoba mu kurirwanya ahanini no kurikinga. Kurikinga rero ni ugutegura neza abapolisi bashobora kugira ico bafashije mu gihe hoba iterabwoba bwite. Abapolisi rero bacu twaba twabateguye muri iyo ntumbero, bama ku kivi co kwitegura, co kwiga, co gukarisha ubwenge. N'ikimenyamenya mwabonye ibyo twerekanye kuri uno munsi, ko mu gihe hoza umuntu akora iterabwoba, mwabonye ko twamuvugutira umuti ukwiye. Murakoze. Ngaha muri iyi kambi twe twama turiko turitegura, ndetse n'ubu hariho n'abapolisi bashika 150 duherutse gusohora bahejeje formation, imyimenyerezo yo kurwanya iterabwoba no kurwanya imigumuko hamwe no gucungera inzego. Hanyuma ukuntu vyagenze, ngira mwabonye ko vyagenze neza. Igipolisi cama citeguye, kandi bavuga bati mu gihe c'amahoro niho umupolisi ujejwe umutekano atezwa gutegura nawe ingene ashobora kwitegurira abashobora guhungabanya umutekano wari aho uciye hose, haba mu migumuko canke mw'iterabwoba. Twebwe mu mazi turabimenyereye, tugize iminsi dukorera mu mazi, nta kintu na kimwe, kuko n'abasuma bahora bafatwa mu mazi, abagira ibintu bibi bibi bitemewe n'amategeko barafatwa mu mazi. Nta gishasha rero twebwe carimwo ku gikorwa co kurwanya iterabwoba mu biyaga vy'Uburundi. Gushika ubu abapolisi ba dutwara bakorera i Bujumbura gusa, mugabo turamaze gushikiriza amakenga abaturongoye, twerekana yuko ikiyaga cose hategerezwa kubaho abapolisi ba marine, mbe ndaretse no mu ngaha i Bujumbura gusa, kuko murazi yuko hariho n'ibindi biyaga biri mu buraruko bw'igihugu, za Cohoha, biriya biyaga vya hariya biriya. Nk'umushefu je mpora njayo, kandi naho nyene hariyo ubugizi bwa nabi muhora muvyumva buberaho. Dufatiye nko ku gihugu c'u Rwanda kibanye duhana urubibe hariya, twariko tubaza rero yuko ahantu hose igipolisi gikorera mu biyaga vy'u Burundi cotegezwa kuhaja kugira ngo turwanye ubugizi bwa nabi bubera haba ku nkengera canke mu biyaga vy'u Burundi. Uwurongoye igipolisi mu ntara ya Cibitoke ati hambavu y'ivyo bikorwa vyo kurwanya iterabwoba, tubandanya igikorwa co kurwanya fraude y'ibitenge mu karere turongoye. Muri iyi minsi imikenyuro y'abagira urudandazwa rw'amagendo rw'ibitenge rwaragabanutse cyane. Kera barazana ibitenge byinshi cyane, ariko ubu uwo dufashe hari uwo dusangana ibitenge 4, 10, ntibarenze 20, n'uwakoze ibara ntarenza 30. Muri iyi minsi bisa n'ibyagabanutse, ariko ntawovuga ko byaheze burundu. Umukenyo wakoreshejwe kuba imbibe zarugawe, bakabona yuko abantu babikurikirana cyane, n'abapolisi bakwiragiye impande zose abantu bacamwo batwaye izo fraude, nibyo byatumye abantu bamwe bamwe babiheba, abandi nabo kubera byagiye birafatwa ari byinshi barahomba, barava mu ibarabara. Yaba uwurongoye ikambi ijejwe kurwanya iterabwoba ndetse n'usanzwe arongoye igipolisi mu karere k'uburengero, bose bati ntidutamba twirorera, turafise abandi dufashanya muri ivyo bikorwa vyo kurwanya iterabwoba. Twebwe aho turi hose twama dukorana n'igipolisi cegereye abenegihugu, tukama dukorana kandi. N'ayandi makambi, yaba iyijejwe kurwanya imigumuko ariyo unité anti-émeute, yaba iyijejwe kurwanya ico bokwita délinquance mu gipolisi, nabo nyene turakorana kandi biciye muri état-major opérationnel n'abandi basirikare twegeranye. Turakorana kandi n'abenegihugu aho duherereye hose, kuko inkuru zijanye n'iterabwoba ahanini nibo batangura kuzimenya, hanyuma natwe tukazikorerako. Mbandanije mu gukinga iterabwoba, kandi hariho ibibanza bikuru bikuru, dutegerezwa gucungera, dutegerezwa kwama turiko turaraba ibihabera. Hariho kandi no kwigisha abapolisi ingene bofasha abo baba bashikiwe n'iterabwoba, nshaka kuvuga les victimes, ingene baheza bakabafasha. Ibyo byose twabishize mu nyigisho tugira uko bukeye uko bwije. Kuba ruje n'umu partenaire akomeye cyane dukorana cyane. Murabizi, habaye ibihe bitandukanye bigoye, haba bakomeretse, haba abahuye n'ivyago, turaheza tukabikorako, bagashika bakabatwara kwa muganga, bagakora akazi kabo. Rero nico gituma ntawotegura ibikorwa nk'ibi, byaba vy'imigumuko canke vy'iterabwoba, nabo ngo tubibagire. Turaheza tukabatumako, nabo bagatabara bagasira, kuko dufata ko uyu ni umwimenyerezo, mugabo usaba ko tubibamwo nk'uko aba ari ukuri tuba turiko turabiviva. Ntihajye rero mubona yuko ibintu byose haba hari abo observa: mbega aba unité iyi canke commissariat iriko ivyifatamwo gute? Mbega aba canke bariya bariko babivyifatamwo gute? Kugira ngo turabe koko mbega hamwe vyo bari vy'ukuri, uyu muntu koko hari ico yomara, yoba bishobora, canke unité kanaka yoba iri kwije koko, yoba irikora, yohangana koko n'ikibazo iki canke kiriya. Ni muri iyo ntumbero rero, urumva ni ikintu ciza cyane umwimenyerezo, kugira ngo twebwe n'igicapo kinini biduha kubona mbega hamwe koko ubu nyene ko duterwa, abo dufise, abo turi kumwe, koko twahangana n'umwansi. Ibi rero tuzobishikiriza ubugenzuzi bukuru bw'igipolisi, kugira ngo uko tuba twabibonye, twabisanze, tuzobashikiriza icegeranyo kimeze neza, kugira ngo nabo babone ivyo twamyemwo. Kandi ngira mwabonye yuko ujejwe no kwita ibikorwa mu bugenzuzi bukuru bw'igipolisi n'imyimenyerezo, nawe nyene yari yaje kuvyirabira kugira ngo arabe ingene biriko biragenda. Aha niho ikiganiro umutekano kirangiriye. Sangwa amahoro aho iwanyu, murakoze.